Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan kemurahan Allah kepada hambanya, terutama ke penghuni Pondok Pesantren Al-Azizi, tiang, pengurus lainnya, dan para santri, ndeq naraq alasan te ndeq bersyukur jok Allah Subhanahu wa taala. Bukan dengan kalimat saja, akan tetapi dengan amal. Ape saq mele tebendong siq Allah Taala. Muq kali nane berembe nane bales pemberian Allah kepada kita semua. Karena semua pemberian Allah, Bapak Ibu rahimakumullah, hakikatnya adalah ndeq naraq gratis. Tidak ada gratis. Sehat, rezeki berbentuk harta benda, tidak ada yang gratis. Tidak ada. Siapa yang gratis, Bapak Ibu rahimakumullah? Malaikat gratis nih aja. Karena tidak ada hisab bagi malaikat. Malaikat jadi tidak dihisab amalnya. No, tiang apa ini? Malaikat tidak dihisab amalnya. Langsung surga. Kalau manusia dan jin, onyaq-onyaq. Kah bae ndeq bersyukur jok Allah Subhanahu wa taala atas pemberiannya. Diberikan hidup, sehat, sempat, harta benda diberikan, maka tiang pelungguh sami harus bersyukur dengan ucapan, dengan perbuatan. Berembe tande bersyukur, santri? Dengan ucapan dan perbuatan. Para santri bersyukurnya dengan ucapan, perbanyak membaca Al-Quran sampai hafal. Di samping itu, perbanyak, mohon maaf, perbaiki sholat dan perbanyak sholat-sholat sunnah. Kita bersyukur kepada Allah. Nende demen doh besuh, kentrap, tiram, ha, ndeq naraq bae entan bersyukur dengan ucapan maupun perbuatan. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yen entan bersyukur jok Allah Subhanahu wa taala. Tebeng rezeki, berembe entan bersyukur, sugulang sebagian rezeki. Mimma razaqnahum yunfiqun. Agar apa? Agar Allah Subhanahu wa taala terus lipat gandakan, lipat gandakan terus menerus. Laguq lamun pelit jaq ibu-ibu, ndeq tao teromboq siq neneq. Ndeq tao teromboq. Lamun dengan pelit, ndeq tao teromboq rezeki. Baik pelit umurnya, pelit kesempatannya, pelit rezekinya. Tidak akan pernah yang namanya terombok. Mohon maaf, pelit kesempatan. Araq gamaq entan membuat kesempatan untuk muzakarah tentang keagungan Allah. Mohon maaf, wabil khusus jemaah Selebung. Wabil khusus jemaah Selebung, ketika araq masalah, nendeq selesaiang masalah kance dengan saq ndeq ketahuan masalah. Tidak bisa menyelesaikan masalah. Apa dan logo Pegadaian? Selesaikan masalah dengan tambah masalah. Apa ni? Wallahu alam. Hukum misalnya, ndeq tao selesai masalah hukum ketika kita membicarakannya dengan orang yang tidak tahu hukum. Contoh, Bapak Ibu rahimakumullah. Ini harus yang sampaikan dan harus dikelirkan permasalahan ini. Ketika kita sholat, yang pun sempurna dengan sembahyangmu harus ketahuan syarat rukun sembahyang. Lamun ndeq ketahuan, ya uli nuntut. Engkah ndeq tuntut itu. Karena ini teparan ilmul hal. Ilmul hal adalah ilmu apa penjari pegawean tiang pelungguh sami bilang jelo harus tetuntut itu. Utamanya adalah ilmu tentang sholat. Kereng girang pelungguh sami tecerita temaraq siq para alim, para ulama bahwa, mohon maaf, rukun syarat batalang sembahyang atau sunnah sembahyang. Perlu diketahuan niki. Yang membatalkan sholat ada, salah satunya adalah menambahi gerakan yang tidak ada tujuan. Menambahi gerakan yang bukan gerakan sholat. Tiang sempat ditegur. Ditegur araq laguq ndeq semen ojok niki dengan yaq selesai masalah. Ngeraos bilang ngebuk. Ketika tiang jadi imam, ini harus sampaikan ini. Ketika tiang jadi imam di masjid, mukadu mik oleh jemaah, araq ndeq nuah nyerioq gitaq dengan secara kasar. Oh, batal sembahyang Pak Imam. Astagfirullahaladzim. Ini dibicarakan di sawah-sawah. Nah, inilah letak kekurangan ilmu kita. Letak kekurangan ilmu. Mohon maaf, jadi ini santri nendeq girang nyalahang lamun ndeq man ketahuan hukum. Berembe care lalu ketuana. Contoh sampai jemaah. Allahu Akbar. Ane setowe kadu. Batal. Bilang ane batal, tenaraq batal. Allah, setowe batal. Karena ini ada pengeras suara. Tidak batal dia. Nendeq bae kena Allahu Akbar, nendeq bae. Apa masalah? Tidak batal. Kemudian Allahu Akbar, ruku. Mik ndeq naraq taun terombok gerakan sembahyang, ndeq naraq yang sifatnya membatalkan. Jadi kan ndeq bae sifat menyalahkan lamun ndeq ketahuan hukum. Kemudian sujud pun demikian. Yang membatalkan sholat adalah yang gerakan di luar sholat secara berturut-turut, baru batal. Mu sampai emik tu masjid tersebut selapuq andar penyitan sikit-sikit. Subhanallah. Hebat nyalahang ni. Seharusnya dia harus dia beketuan mula. Kembe menintan, oh, batal jage. Baru tepat. Sami jamaah rahimakumullah. Jadi pelungguh kita semua, ya pelungguh sami niki tepiaqang te majelis ilmu pondok pesantren ketika masyarakat tidak tahu permasalahan, segera datangi majelis ilmu itu. Dan bau selesaian leq bok-bok jari bangket-bangket, sai kance bermuzakarah, sai kance selesaian masalah. Nah, ketika sudah berada di majelis ilmu, ada tuan guru datang hari Sabtu, banyak tuan gurunya. Kita diskusikan permasalahan itu ketika ndeq tuah nyerioq nyerminang ke kita, mu berembe hukum. Seperti nike Bapak Ibu rahimakumullah. Kene sekediq-kediq musalah. Dait ketika perkara itu adalah perkara sunnah, ndeq permasalahan lalu, kan tidak membatalkan salat. Sami hadirin rahimakumullah, contoh, salah satu bacaan sunnah daripada salat niki adalah membaca kabir. Laguq lamun batur ndeq baca kabir, ribut sedunia misal. Bau ndeq tebaca sama jemaah, cuma ngandike atau berbahasa Imam Syafi'i, kurang sempurna sembahyang dengan senuk lamun ndeq baca kabir. Yang perlu kita permasalahkan, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah tao nendeq anak sembahyang, tao nendeq anak enu berwudu, uwah nendeq anak enu sembahyang. Ini harus dipermasalahkan. Karena lamun tuah gawe, lamun tuah gawe tebareh dengan sendirinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memperbaiki ketika salah. Araq kiai tu, araq tuan guru tu, atau ada anak-anak tiang pelungguh sami yang sudah masuk di pondok pesantren yang paham tentang ilmu solat. Mu endah dendeq, misal mohon maaf ibu-ibu, bapak-bapak, doyan tiang pelungguh sami niki, demen tetegur, betul secara teguran itu memang salah menurut rukun syarat yang atau membatalkan solat. Berembe entan misal Bapak Ibu rahimakumullah, eling-eling. Ketika kita, ini salah satu yang membatalkan solat nih, Pak Marbot nih. Lamun tetokon tok masjid, serius. Tirem. Mending mani udah ngangkang tok masjid. Kalau dia tidur, batal ini, batal, batal wudunya. Batal wudu lamun maraq niki entan. Karena kembe bukan salah satu tidur yang menetap. Tindoq, silakan tindoq, laguq nendeq sampai, mohon maaf, dubur ini terbuka. Kalau dia tidur tidak menetap, tidur tidak menetap duduknya, maka batal wudunya. Mun niki manggerek masih sembahyang no bareh. Niki jaq ndeq empe jadi masalah. Perkara yang tidak menjadi masalah dibuat masalah. Timbul pertanyaan, ada apa dengannya? Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, di sini letak kurangnya pengetahuan kita. Ingat, tokon saq ndeq tetep penokon, ketika dia tidur dalam keadaan berwudu, maka batal wudunya. Paham nih santri? Di santri malik ya, entan tidur. Nu keceken tidur, nah santri-santri ini. Ke masjid. Subhanallah. Tindoq mukepang. Musuh nelo remalik. Mun ndeq be wudu-wudu ndeq naraq, batal nu wudu enu santri. Santri maba. Batal wudu enu. Kamat Allah Akbar, Allah Akbar, muni paling mben paling murin ngase, mu paling julu nengkah ambut ni, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Wah, pelayu le. Subhanallah. Batal, batal wudunya yang batal. Paham nih? Ama santri. Nah, dan waktu maraq budi buka gawe malik. Muni berlomba-lomba pun tiang saq jari guru, mun kerontok ke peluk lila, wah. Berdiri berlomba-lomba nih. Tidak sesapor, tirap. Menungkik malik. Batal wudu nih, mama. Batal wudu tadi. Ah, buka gawe lewat jero Jumat malik. Subhan. Mau apa? Bau napak, bau sikut, pada ke Masjid Selebong. Lah, si Elen, Enge, semua nggih, Pak. Mula demen tu. Ah, jadi alhamdulillah nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, dari perkara-perkara saq ndeq jari batal sembahyang ni, ndeq jadi masalah. Perkara saq membatalkan maraq baruq, tokon solen, tokon dalam keadaan berwudu, maka yang tidak tetap duduknya, maka batal wudunya. Paham lagi jemaah? Wabil khusus jemaah laki atau araq saq mutang malik perhatian niki. Ah, ini macam si lelah dengan si Arun di masjid. Batal, batal wudunya. Batal wudunya. Kenapa tidak tetap? Lamun tetep maraq niki, ndak sampai telu jelo dah bedirem. Lamun ini, dia tahu batal. Tidak batal dia. Tetap duduknya. Ya, ini dia, wah, ada pernah tu ngasih-ngasih tirem dah dia dengan sembahyang, milu sembahyang. Barang dia ngantok tirem malik. Tidak batal sholat dia. Ah, tidak batal wudunya lamun tokon saq tetep penokon ndeq berubah. Paham niki santri? Jadi Pak Merbot, kembali yang malik nu ndeq batal sembahyang dia nu. Jadi lamun wah jari imam, tapi jari imam insya Allah wah paham mbe gerakan saq nyembatalang sembahyang, dait mbe saq mule ndeq nyembatalang sembahyang. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala nggih. Mangkin niki ya tengaji nggih, mulaiang dengan tiang pelungguh sami, mulai oleh awal, mutang beli kitab Sulam Taufik kuwi. Ia tebahas mangkin adalah mbe taun te sunatang baca bismillah, mbe taun temakruhang baca bismillah, mbe taun teharamang baca bismillah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ulama niki sampun bebase, napi bahase dalam kitab niki, "Al-basmalatu matlubatun likulli imri'in dzi balin ay halin yahtammu bihi syar'an, bi alla yakuna muharraman wala makruhan li dzatihi wala min safasifil umur, wa laisa dzikran mahdhan kala ilaha illallah, wala ja'ala syari'u lahu mabda'an ghairal basmalati kas sholati, wa tajibu fi fatihati sholati li kauniha ayatan minha, wa tahrumu 'alal muharrami li dzatihi kaz zina, wa qila tukrahu, wa qila tukrahu amma li 'aridin ka wudu'in bima'in maghsubin fatusannu, wa tukrahu 'ala makruhin li dzatihi kan nazari li farji zaujati bila hajatin, amma li 'aridin ka akli basolin fatusannu, wala tutlabu 'alal muhaqqarati ka kansin, wa amma talabuha inda dukhulil khala'i falitahaqquzi wa laisa huwa minal muhaqqarati wala ta'tariha al ibahatu wa qila tubahu fil mubahati. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari bismillah mbe wayen tesunahang baca bismillah. Saq pertame taoq tesunahang baca bismillah. Atau saq pertame wajib juluq deh. Mbe taoq tewajibang baca bismillah adalah di saat membaca Fatihah di dalam solat. Karena Fatihah adalah bagian daripada ayat-ayat dalam surah Fatihah. Niki wajib ketika tiang pelungguh sami sembahyang, engkah ndeq bekeq bismillah. Dan yang kedua, Bapak Ibu rahimakumullah, wabil khusus jemaah laki saq biasa gaweq sembahyang Jumat. Lamun sembahyang Jumat, lamun pelungguh sami pirengang atau dengah imam ndeq kadu bismillah di saat membaca ayat atau di saat bismillah ndeq pirengang siq pelungguh sami di saat membaca bismillah, ndeq paran Wahabi lau. Sekediq-kediq batu teparan Wahabi. Tiang leq niki wah, enggak lu teparan Wahabi kanyan. Wahabi, kembe lamun paran Wahabi, saya ngasaq becadar, nu baoq tuan guru ndeq Wahabi ni. Astagfirullahaladzim. Wah, ono ketaon apa kena Wahabi siq dengan saq muni nu. Pokok muni, pokok muni doang. Nah, lamun, iye dulur niki, lamun pelungguh sami mele ketaon dateng ojok niki, anak ketua, apa aliran pelinggih, Wahabi atau Wahabu atau aranne Abdul Wahab. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang niki, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah guru tiang julu niki baraq. Ini santri, supaya benar sanad keilmuan kamu itu. Tiang berguru ngaji boyaq ilmu langsung leq dengan toaq sama orang tua saya. Orang tua saya berguru di Tuan Guru Fadil Bodak. Tuan Guru Bodak pernah berguru di Pancor, di Maulana Syekh, kemudian beliau berangkat ke Solatiah. Setelah saya berguru di orang tua saya, saya dikirim ke Jawa, berguru sama ulama-ulama di Situbondo, yang mana pimpinan keduanya setelah Samsul Arifin Kiai, kemudian dilanjutkan oleh anaknya adalah Kiai As'ad Samsul Arifin. Dilanjutkan oleh anaknya, yakni Ahmad Fawaid As'ad Samsul Arifin. Nah, tiang berguru di saat Kiai Fawaid As'ad Samsul Arifin. Kemudian di mana mereka berguru? Satu leting dengan Maulana Syekh di Solatiah. Pernah di Tebu Ireng juga. Beliau, Kiai As'ad dengan Maulana Syekh, sekamar di Tebu Ireng. Pernah di Tebu Ireng nyantri. Sampai mangkin kamar niki ndeqman tesedaq, dan masih diabadikan kamarnya Maulana Syekh dengan Kiai As'ad. Ndeq naraq bae Wahabi guru tiang sekeq-sekeq niki. Ndeq nuh araq ulin teparan Wahabi. Mu tiang mangkin Wahabi, ndeq ketaon kenen Wahabi tiang. Ndeq araq kepaham Wahabi-Wahabian tiang niki. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ande ke Wahabi je wah tasuruq melalo gorok-gorok dengan saq dia gorok ke bae. Lamun girang zikir jaq gorok ke. Ndeq wah bae besuruq kene menu. Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi tiang kalau ditanya Wahabi, tiang ndeq ketaon kenen, guru saya ada saq baruq niki. Nah, maka kita akan ikuti apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang disampaikan oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah. Jari lamun pelungguh sami pirengang atau dengah dengan saq ranjak leq kalangan tiang pelungguh sami niki masih gati tabu, apa istilah, masih gati kurang gaul dalam hal hukum-hukum. Ndeq bau serioq serminan dengan saq keliru, langsung teparan dengan salaq, langsung teparan dengan macem-macem, Wahabi, Wahabu, apa ngajak niki. Bapak Ibu rahimakumullah, adalah mun bace bismillah nuq laguq ndeq engko, ndeq beleq seden. Mun bace bismillah nuq laguq ndeq beleq seden. Allahu Akbar. Bace kabirang. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Ndeq beleq seden. Tetep dia baca. Kemudian di saat baca, apa namanya, membaca ayat yang ada bismillah dari awalnya, misalnya, saq mun serminan dalam Al-Quran, mun bace laguq dalem angen. Tebace doang nih gitu. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, mangkin niki adalah mbe waktu wayen tiang pelungguh sami wajib bace bismillah adalah di saat membaca Fatihah ketika melaksanakan sholat. Kemudian saq kedue, mbe waktu wayen tiang pelungguh sami teharamang bace bismillah. Nih, dengar nih, santri. Saq pertame baruq, mbe taoq tewajibang bace bismillah. Di saat membaca, bareng ketuan, bareng tebawan. Lamun ndeq dait je penjare. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame adalah wajib membaca bismillah di saat membaca Fatihah, ketika membaca Fatihah sholat. Saq mangkin adalah yang haram. Mbe waktu wayen tiang pelungguh sami haram bace bismillah. Wa tahrumu 'alal muharrami li dzatihi kaz-zina. Lamun tebace bismillah, bezine misal. Ha? Si unin taat jok neneq, takut masih bezine laguq bismillahirrahmanirrahim. Mun gawe. Haram hukum bace bismillah di saat melaksanakan dosa zina. Saq kedue, lalo maling, lalo ngerampok. Haram atau makruh? Atau sunnah lalo maling? Haram. Maka haram membaca bis. Araq unin dengan saq girang lalo maling. Apa? Ulih tiang taoq besuare. Anu ariq tuan. Timaq jaq lalo maling tiang. Ndeq tao ndeq bace bismillah uni. Bedoe ke malik, haram. Hukum baca bismillah di saat kita melaksanakan kemaksiatan. Berjudi, mabuk, minum bismillahirrahmanirrahim, haram. Karena pegawean senu adalah haram. Kemudian, Bapak Ibu rahimakumullah, niki saq kedue, Berembe hukum lamun tiang pelungguh sami bace bismillah Mohon maaf, mohon maaf niki, nendeq tersinggung, nendeq sili, nendeq peran leceh. Lamun dengan besenine besemame kan bukaq selapuqan mun bukaq. Berembe hukum bace bismillah serioq serminang anuq senine? Bukaq bismillahirrahmanirrahim. Pacu laloq cerite. Saya sampai bukaq. Santri, timaq masih bajang harus ketaon. Nih, mame, nih. Mulaun di mana buka nasi kapuk, bismillah. Nah, di saat seperti itu hukumnya adalah makruh. Makruh. La, makruh lamun negawe ndeq araq pahala. Lamun ndeq gawe berpahala. Laguq saq berembe bila hajatin, saq ndeq naraq hajat. Laguq et watang kita mengobati sekarang dengan et suruq segera. Anak masih ndeq nyeruan, maka suaminya yang harus mengobatinya. Ah, niki kanggo, Pak Merbor. Ya, kanggo. Serioq serminan, nggih. Untuk istrinya bagian yang itu, yang terlarang itu kanggo. Ah, lamun karena ada hajat. Lamun ndeq araq hajat, milih boye-boye doang, maraq boye TV, maka hukumnya adalah makruh. Kemudian saq genem girang bekandoq isiq bawang. Araq ibu-ibu demen kandoq bawang? Oh, sambel bawang nu maiq side. Hah? Nah, sambel bawang. Lam tetem berambu niki masalah. Ibu-ibu saq demen kandoq bawang. Sambel bawang. Kembeq ampun temakruhang dengan saq kandoq bawang? Lantaran ie berambu, ie ampun temakruhang. Berambu saq ndeq bagus ambu. Coba maraq ambun kasturi, ambun bawang, jaq sunah sono. Laguq sengaq saq berambu. Demen bedereqan kance batur. Ambu. Oh, de batur. Nah, maka ini adalah makruh. Nah, ampun ada. Bukan makruh. Fatusannu. Nah, lamun dengan saq kandoq bawang atau saq ngeruh-ngeruh, saq ngeruh-ngeruh, maka hukumnya disunahkan membaca bismillah. Saq ngeruh-ngeruh, saq berambu-berambu, pelungguh sami mele kelor, maka disunahkan membaca bismillah. Paham niki? Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, dening tiang pelungguh sami wah ketaon, mbe taoq teharamang baca bismillah, mbe taoq tewajibang baca bismillah, mbe taoq tesunatang baca bismillah. Ha? Mbe taoq saq ndeq naraq taoq tesunatang, wah ketaon saq terakhir. Berembe mangkin niki pelungguh sami jemaah bini. Mangkin niki wantaq mulai kurang aiq. Wantaq mulai kurang. Mo aiq, aiq batur mune bait. Ha, teparan aran ariq isiq maling, teparan aran ghosob. Apa teparan? Ariq isiq maling no. Ghosob aran. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, laguq et sembahyang ni. Wantara waktu, wah, lebih waktu. Mut kadu be aiq senu. Aiq dengan saq epe nu. Apakah kanggo tebaca bismillah atau ndeq? Bapak Ibu rahimakumullah, unin leq dalam kitab niki adalah kawudu'in bima'in maghsubin fatusannu. Timaq jaq aiq ghosob selain maling, maka sunnah baca bismillah masih demen wudu. Sunnah baca bismillah lamun wudu siq aiq saq ghosob. Apa kena ghosob? Ariq isiq maling. Dan sekadu sandal batur, sekadu sandal batur, muq terus ndeq wah nyinggaq. Wah. Macem unin batur. Telang sandal, telepon dengan toaq, telang sandal. Laguq muq tepetulak malik. Nah, entah saq petulak amaq niki teparan aran ghosob. Kadu hak batur Ndeq cara baraq teparan aran ghosob. Maka aiq batur mun kadun bewudu tetep di dalam membaca bismillah disunnahkan. Apa kena sunnah? Tegaweq mauq pahale, ndeq tegaweq ndeq mauq dose. Bapak Ibu rahimakumullah, mangkin saq kedue. Baru embe waktu wayen tiang pelungguh sami baca bismillah. Kemudian malingkah baca bismillah, ndeq kanggo haram. Bezina baca bismillah, mabuk baca bismillah, tetep haram. Kemudian mangkin membaca alhamdulillah. Saq kedue adalah baca bismillah. Mbe taoq tewajibang, mbe taoq tesunahang, mbe taoq temakruhang baca alhamdulillah. Saq pertame, Bapak Ibu rahimakumullah. Ulama bebase, "Wa yanqasimul hamdu ila wajibin kal hamdi fi fatihatis sholati wa khutbatil jum'ati." Taoq tiang pelungguh sami tewajibang baca alhamdulillah adalah di saat membaca Petehe leq waktu sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Baru wajib bismillah leq petehe. Saq kedue, alhamdulillahirabbil alamin. Wajib baca alhamdulillah di saat membaca Fatihah, di waktu tiang pelungguh sami melaksanakan solat. Saq kedue, Bapak Ibu rahimakumullah, taoq tewajibang membaca alhamdulillah adalah bagi dengan saq baca khutbah waktu bejumat. Ni santri. Lemaq lamun ne uleq, saq beleq-beleq ni ndeqn tao ndeq tejorong, tesorong, tejorong pade. Sorong jorong, didorong, sorong jorong dorong. Pade nu. Ndeqn tao ndeq suruq, yaq bace khotbah. Tetes dengan. Tiang laeq baruq tetes pertame. Anu ngijik kangkong. Anu ngijik. Subhanallah. Waktu dites pertama. Anu ngijik. Lindur idap dunie paer ni. Ye, badeq idap dengan kiamat badeq. Bapak Ibu rahimakumullah. Lime rukun khotbah. Pire? Ini bagi santri mame nih. Ibu-ibu, bareh cerite masih coba tes bije, bayi, baluq, pelungguh sami. Coba baceang ke pire rukun khotbah. Tati, bayi, baluq. Ketuan. Saq pertame adalah alhamdulillah, tersebut pujian. Rukun khotbah saq pertame. Saq kedue adalah solawat. Saq ketelu adalah bace ayat saq araq unsur wasiat takwa. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha. Apa malik? Wabtaghu ilaihil wasilah ila akhir hayat. Ayat. Wa hayat. Ila akhir ayat. Ini kena hayat ya. Saq keempat adalah membaca salah satu ayat Al-Quran. Saq pertame adalah pujian alhamdulillah. Saq kedue selawat. Saq ketelu ayat, baca ayat saq araq unsur perintah atau wasiat takwa. Saq keempat adalah membaca ayat, salah satu ayat. Saq terakhir adalah harus mendoakan muslimin, muslimat. Mun sekali mase tiang, Bapak Ibu rahimah, tiang jaq jai kesalahan nang uleq ke tiang. Araq jaq nu, anu, napi aran niki? Jeneng seliwah-liwah jaq entang ke tiang. Laguq adeq saq ketaon menu. Waktu saq baca khutbah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Sampai selesai. Uleq-uleq bejumat tempuh tepetokon. Iya, wah ruen tie tati. Uning kene, uning kene tie. Kejauq lain lalo sekolah ndeq ketaon berukun, rukun khutbah. Mangke ndeq bace syahadat, noq tunin. Uning keras jalan salah. Subhanallah. Araq jaq biase niki leq dalem susunan mukaddimah khutbah niki, den taun ndaraq syahadat gitu. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun paran ie jari, napa niki? Mun paran ie jari rukun daripada khutbah syahadat. Ndeq tame dari rukun khutbah. Nih, santri mame nih. Ada ketaon nih. Yang pertama adalah alhamdulillah. Andai misal ndeq apal maraq unin tulis-tulis nu. Wah, alhamdulillah, Allahumma shalli Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum. Langsung baik. Selesai. Karena doa muslimin muslimat dipakai di khutbah kedua. Ndeq saq belo-belo lalo. Mula ku iye, ya, tentang ojok leq kampung-kampung saq ndeqman paham, niki wah Wahabi, wah, unin tegede. Nah, jadi adeq saq tiang pelungguh sami niki berpengalaman di dalam hukum, nggih, maraq baruq, andeq naraq dengan yen tan laun, kontek-kontek jari khutbah. Ya, wah, no. Maraq tampaq merbot pesen doang dengan Pak, hari tuan kontek-kontek khutbah. Ngantok masjid berjemaah. Tetap pesen dia. Kontek-kontek, ya, hari tuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie taoq wajib bace alhamdulillah adalah leq saat sembahyang bace Fatihah. Saq kedue adalah leq saat membaca khutbah. Ni jemaah adeq saq paham. Mame. Wah paham ya dia? Kene salemaq paran batur Wahabi doang, sekediq-kediq Wahabi doang cerenan ini. Saq kedue, mbe taoq sunahang bace alhamdulillah. Wa mandubun kama fi khutbatin nikah. Nah, lamun leq khutbah nikah, jaq Bapak Ibu rahimakumullah, jemaah laki saq girang lalo jari saksi, jemaah laki saq girang jari saksi nikah. Lamun bace khutbah nikah, laun tu mun ndeq naraq, alhamdulillah, ndeq tegur. Ndeq sah rukun dia ndeq naraq. Lamun leq dalem khutbah nikah, jaq hukumnya adalah sunnah. Paham ni, Mame? Lamun khutbah Jumat, jaq hukumnya wajib membaca alhamdulillah. Pokokne pujian, wah, aneh. Ndeq jaq alhamdulillah, nahmaduhu, jage pade doang kene no. Hamdan kasiran kama amar, pade doang. Hamdan, hamdun, Muhammad. Aneh, ndeq Muhammad. Alhamdulillah, pade doang no. Nah, kemudian lamun leq khutbah nikah jaq, unin leq dalem kitab niki, wa mandubun kama fi khutbatin nikahi, maka disunahkan membaca nahmaduhu wa nasta'inuhu atau alhamdulillah di saat membaca khutbah ni. Laun ndeq saq, wah, ni ndeq sah ni. Khutbah nikah ni ndeq rukun. Oh, lamun leq dalem khutbah nikah jaq hukumnya sunnah. Kemudian, mbe taoq te sunahang malik adalah di saat Wa ba'dal akli, di saat tiang pelungguh sami selesai benasi atau bekeloran, apapun saq mesti kelor, Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq baca alhamdulillah, periduq-riduq, karena sunnah hukumnya. Teperiduq. Ye siq sugih lemaq tiang pelungguh sami leq negeri akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wasyurbi, dan setelah minum. Maka di sini hukumnya disunahkan atau dianjurkan tiang pelungguh sami membaca alhamdulillah. Kemudian, mbe taoq tesunahang malik adalah di saat wa fi ibtida'il kutubil musannafati wa durusil mudarrisina. Leq dengan saq yaq mulai karang kitab. Nah, lamun baca kitab-kitab niki, Bapak Ibu rahimakumullah, nggih, maraq ruang kitab saq baca niki, mesti teawali siq alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'du. Pasti awal-awal kitab niki teawali siq alhamdulillah, karena hukumnya sunnah. Kitab apapun yang pelungguh baca, Bapak Ibu rahimakumullah, pasti mukaddimah teawali siq alhamdulillah bagi pengarang-pengarang kitab. Yang kedua adalah bagi para pelajar, sendeqman mulai, apa, belajar, ya, baca-baca buku, ya ampun, lamun, mohon maaf Bapak Ibu rahimakumullah, lamun batur-batur saq girang bedai jaq, pastin ape jaq yaq nawali mesti siq mukaddimah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa, pasti. Assalamualaikum warahmatullahi, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ndeq tao ndeq. Kenapa? Dia tahu bahwa itu sunnah. Sunnah niku hukum. Sangkal mbe-mbe taoq dengah dengan saq niki, musyawarah jage, ya mulai berajah jage, ya mulai taklim jage, mesti awali siq pujian atau nahmadu atau alhamdulillah. Kemudian mbe taoq temakruhang mangkin, wa baina ilil mu'ala, wa makruhun kama fil amakinil mustaqdarati, kamu jazzarati, wa masbalati. Temakruhang tebaca alhamdulillah leq taoq-taoq saq kotor. Contoh, Bapak Ibu rahimakumullah, leq WC, nggih, taoq-taoq dengan buang air besar, kemudian saq penoq dedoro, kemudian saq taoq dengan, nggih, gorok-gorok sampi, wabil khusus leq patokan niki. Nah, niki jaq, ndeq awali siq alhamdulillah. Kemudian saq terakhir, wa haramun ka indal farahi biwuqu'il maksiyati. Lamun baca alhamdulillah leq dasar pegawean haram atau maksiat, maka hukumnya haram. Lemauq nemaling, lalun bukaq baren batur, mauq sampi, alhamdulillah, mauq sampi telu. Niki haram. Ha? Haram. Kemudian, di saat selesai mabuk, alhamdulillah, bih sebotol. Misal, alhamdulillah, lakun baruq, apa aran nu, manuk panggang, lagu mau maling manuk nu. Ngebe tejuan, alhamdulillah, bih laku. Nah, kata alhamdulillah, alhamdulillahnya niki adalah hukumnya haram. Bapak Ibu rahimakumullah. Karing 10 menit araq waktu zohor. Selanjutnya, Bapak Ibu rahimakumullah, nggih, paham taoq mbe taoq tesunahang, tewajibang baca bismillah baruq? Masih ingat? Hah? Santri mama, mama, apa saq pertama di saat? Ah, saq kedua, leq taoq saq? Langsung terem doang, ni cara dengah. Saq pertame baruq tao tewajibang bace bismillah adalah di saat solat. Karena hukum bacaan Fatihah, bismillah di saat solat adalah hukumnya adalah wajib. Wajib baca bismillah. Saq kedue, Bapak baruq? Haram, mbe haramang? Ya, berzina. Mbe makruhang? Saq serioq sereminang ruen, nggih. Barang-barang berharga anuq senine atau anuq semame. Bila hajatin, yang tidak ada hajat. Saq terakhir adalah waktu disunahkan, mbe waktu waye? Ah, ya, benasi macam ni, nggih. Kemudian baca alhamdulillah saq tewajibang di saat membaca Fatihah atau khutbah Jumat. Kemudian saq tesunahang di saat apa? Nah, di saat pujian di dalam khutbah nikah, kemudian makan minum, nggih, atau mengawali dengan karangan kitabnya atau mengawali dari membaca atau apa namanya, taklim bagi jemaah-jemaah saq girang khuruj fisabilillah, pasti jangan sampai tidak mengawali dengan pujian-pujian karena beleq pahala. Saq haram di saat selesai melaksanakan pegawean haram, ndeq cemoh laloq sampai mengucapkan kalimat alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, ngiring lanjutang ojok pasal berikut. Baru tentang bismillah dait alhamdulillah. Ni insyaallah setahun tamat kitab niki. Ada engkah ndeq ngaji, lamun ndeq ngaji jangan ngelompak-lompak ndeq paham. Faslun yajibu ala kaffatil mukallafina ad-dukhulu fi dinil Islam. Pasal mewajibkan setiap orang mukallaf atau balig berakal untuk memeluk agama Islam. Tiang pelungguh sami niki, maaf, maaf, Bapak Ibu rahimakumullah, lamun santri-santri niki, santri man ketaun kenen niki jaq aran Islam keturunan ni teparan. Apa ni teparan? Islam keturunan. Wah, dengan sendirinya jadi Islam. Laguq bagi dengan sama sekali kosong, sama sekali niki, lamun uwah mukallaf, napi kenan mukallaf? Uwah tebeng beban gaweq perentah. Apa kenan mukallaf? Uwah araq beban gaweq perentah. Maka wajib hukum beragama, nah, lamun ndeq beragama Islam, ye tegitik siq malaikat no. Lamun mate jaq sengsare bengkelayo dalem kubur. Lamun ndeq beragama Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kendeq mate jemaah lamun ndeq Islam je. Kemudian, wa subuti fihi ala dawam. Adeq saq tetep leq dalem Islam. Kendeq bae berubah agame sampai mati adeq saq agame, maraq saq firman Allah saq baruq, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sampai mati tegen agama Islam. Kemudian, waltizamu ma lazima alaihi minal ahkam. Nah, lamun tuah jari dengan Islam, Bapak Ibu rahimakumullah, wajib gaweq jalanang peraturan agama, ni mulai bermasalah, Bapak Ibu. Lamun tuah mulai ya kena ya gaweq perentah jaq, mulai temelenguh. Nah, mulai melenguh. Sembahyang tu perentah. Kemudian puase, zakat. Apakah araq dengan ndeq puase, anak ketuan basen, siq penoq dengan ndeq puase? Apakah araq dengan ndeq sembahyang, anu jejet dengan ndeq sembahyang? Nah, sangkaq tugas tiang pelungguh sami mangkin, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah et saling nasehat menasehati. Sangkaq bai baloq, bije jari, anden girang lalo bekedek-kedek, engkah ndeq peringet. Bareh naraq waktu tati sembahyang. Kemudian lamun dengan saq berdasar oleh ndeq beragama Islam, maka wajib tame Islam. Lamun tiang pelungguh sami Islam keturunan. Famimma yajibu ilmuhu wa i'tiqaduhu mutlaqan wa nutqu bihi fil hali in kana kafiran wa illa fa fis sholati asy-syahadatani. Laguq lamun dengan seno kafir oleh awal, wajib membaca dua kalimat syahadat. Bapak Ibu rahimakumullah, nendeq khawatir berembe-rembe kebeleq dose, berembe-rembe kelueq dose. Ha? Amalang doang zikir. Asyhadu la ilaha illallah Muhammad. Laguq nendeq la ilaha illallah doang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terhapus dosa-dosa. Ya berbeda dah anak ketuan bahasa. Dengan kafir doang, dengan kafir ni. Taoq baca syahadat karing telu jelo ndeq mate. Karing pire jelo? Karing telu jelo ndeq mate. Muq taoq baca syahadat, muq tepes bacaan syahadat. Ha? Entan saq ndeq wah sembahyang, saq wah liwat tapus ya Allah Taala nu. Laguq lamun ndeq taoq syahadat, ndeq kenaq syahadat, tegitik siq malaikat lamun mate. Ha. Saq, iling-iling niki, saq taoq tesugulang tawallud atau pantulan araq lime, qop, towe, be, jim, dal. Ad, ab, aj, at. Apa malik? Aq. Harus tesugulang enu dia. Qop, aq. Towe, aq. Kemudian ba, ab. Kemudian jim, aj. Dal, ad. Niki harus tesugulang niki, teparan aran qalqalah. Laguq lamun leq huruf suin den kanggo. Ash, ha. Ash, ha. Coba ulang. Nah, baru emah mondok nane ja. No, bu ande kene buka ini, ndeq taoq baca syahadat. Asyhadu an. Apa ya asah-asah? Ash-ha, ash-ha. Den kanggo pantulang niki. Ash-ha. Asyhadu, coba. Alla ilaha illallah. Ha masih leq akhir. Illallah. Keceket. Araq malik kembang niki. Mukamat malik. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Subhanallah. Tuh, mari segi taoq naraq, taoq kuat dengah-dengah kembang. Tiang ndeq taoq beragol, mohon maaf. Ndeq taoq beragol tiang. Berembe ape udah ngebang hayya 'alas shalah, ya, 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 ya. Ape ya, ya? Araq ya, ya. Laguq Muhammad, mudah-mudahan terima bacaan azannya. Hayya 'alas shalah, ya, ya, ya. Araq menuni mut tetegur isiq dengan dewa sekolah. Noaq lo peten kamu, saq noaq mele tegur kuni. Silian nie. Muq tuan guru tompohan. Ie ampoq mele mati. Siq gedok medot dang ngebang ni. Lamun ndeq tuan guru, ndeq kemas mati kuni. Gumanen tundangan. Tuan guru saq mbe tuan guru mene kanggo undangan. Mu ie lalu tegur. Ie ampoq engkah beyeh-yeh. Allahu Akbar. Nah, onyaq-onyaq ndeq. Hayya 'alas shalah. Ini yang azan. Kemudian hayya 'alas sha. Ini hayya 'alat thalah. To ni. Hayya 'alal falah. Nek hayya 'alal falah. Nu araq doang nu. Lengkap. Nah. Bapak Ibu rahimakumullah, ni perlu masih sebab lamun dalam huruf-huruf bacaan Al-Quran niki, huruf Arab niki, salaq huruf ndane bace, salaq arti. Sandeq belo, belo ndane bace, salaq arti. Paham niki? Nah, araq masih ngembang, hayya 'alas sholeh. Araq doang. Nah, jadi Bapak Ibu rahimakumullah, engkah pengajian jelo Sabtu mangkin niki adalah lamun dengan kafir yang pun sah jadi Islam harus baca syahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan napi saq menang sampeang baru niki, mudah-mudahan saq diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, muq taun amalang dalam pembacaan bismillah, alhamdulillah, dait lamun dengan kafir harus membaca syahadatain yang pun jadi Islam. Islam keturunan pun lamun wah mukallaf harus wajib membaca syahadatain. Ya, kede saq ndeqman tekawin mun ndeq baca syahadat laun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana warhamna warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wajburna warfa'na warzuqna wahdina waradina wa'allimna wa'afina wa'fu anna. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wal maghfirata wal barakata wal karamata wal alaina ila hadzal makan ila hadzal mahad. Waj'alna waj'al mahadina hudan linnasi ajma'in. Waj'alna ya Allah min hafizil Qur'an wa ahlil Qur'an. Allahumma aktsir amwalina wa aktsir amwali mahadina wa aktsir auladi tulab fi mahadina. Saghiran wa kabiran, dzakaran wa unsa. Liyatlubul ilma wa li ta'atika ya Allah. Wa habibna wa habib hadzal majlis linnasi ajma'in. Wa arsilna al-ulama ya Allah ila hadzal majlis liyu'allimat tullaba ila yaumiddin. Allahumma ya Allah tawwil umurana wa sahih ajsanana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wahfazna ya Allah minal bala'i dunya wa bala'il akhirah. Warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma fil Qur'an wal hadis wa fiqhin husnul tauhid ya Allah. Wakhtim umurana ya Allah bi husnil khatimah, wastajib du'ana bi nuri rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Kita kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.